þetta ef ég aldrei lagt mér til munns. Ég hef ekki ræja í þetta. Þetta hvernig verður það brúk? Nú, sojaðum og hnetum. Sko, mér líst mikið betur á þig heldur en Guðina. Það var maður sem hvorki hafði vitsmunnalega nýja líkamlega burði til að sinna starfi sín. Og svo var hann að þarra ekki með einstaklega hvimleiðan og tilgerðarlegan talgallar sem gerði öll tjáskipti við hann næstum því ómögum. Hann var það botna allt sem hann sagði. Jæja, ég þakka þér kærlega fyrir einstaklega ánægjulega vikið. Já, þá nú lítið, bara sömu leiðis.